Bıktım bu hızlı şarj, yavaş şarj, orijinaldir, yan sanayidir, Çin malıdır. Artık nefretlik geldi ya. Bıktırdı artık. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Android telefon şarjıyla ilgili, yani şarj aleti kablosuyla ilgili birkaç taktik vermeye çalışacağım. Biz bu telefonlarımızı şarja taktığımızda yok şarj aleti orijinal ya da değil, kablo orijinal mi değil mi? Bildiğiniz gibi orijinal kabloyla telefonumuz daha hızlı şarj oluyor. Ama bir yan sanayi kabloyla telefonumuz daha yavaş, hatta 2 katı süre, 3 katı süreyle şarj oluyor. Bazen size şunu göstermek istiyorum. Bir tane orijinal şarj aletimin kablosu bozuldu. Yani şu bozuldu. Ben bunu tekrar tamir yaptım. Yani biz bunu tamir yaptığımızda ne yapıyoruz? Kablolardan kesilmiş olan oluyor. Biz bunu tamir yapıyoruz. Yani bunun eksisi ne, hangisi? Bu. Artısı hangisi? Bu. Eksi artı. Diğerlerini dibinden kesiyoruz. Ekliyoruz. Tamam, şarj kablomuzu yapıyoruz ama telefonumuz ne oluyor? Aynı orijinal kablo gibi değil de bu sefer şarjı süreyi 2 katına 3 katına çıkartıyor. Yani 1 saatte dolmak yerine 3-4 saatte veya akşamdan takıyorsun, sabahtan aldığında bakıyorsun ki daha 60-70 olmuş. Yani akşamdan sabaha kadar daha 70 olmuş, 80 olmuş, 100 olmamış. Yani akşamdan sabaha kadar o kadar sürede 8 saat gibi sürede dolmamış bile yani. Ben şöyle bir şey izledim, gördüm. Yani izlenimlerimde, araştırmalarımda biz bunu eksiye artıya bağladıktan sonra şu iki kabloyu dipten kesmek değil de, yani bu iki kabloyu birbirine bağlayıp da bu yeşil ve beyaz, yani eksi artı olmayan kabloyu birbirine bağlayıp o şekilde bırakıp bantlayıp yapacağız ki o şekilde şarj olacak. O zaman yine orijinal kablo gibi şarj yapıyor. Tabi bilgisayara USB olarak kullanamayacağız ama ya da aynısı, nasıl söktüysek onu o şekilde, yani ben bunu bu şekilde gösteriyorum ama bu buradan veya buradan bozulduğunda sadece iki kabloyu lehimleyebiliyoruz ya da işimize öyle geliyor. O yüzden bu sıkıntılar çıkıyor. Yani uzun sürede şarj olmaya başlıyor telefonumuz. Orijinal kablo gibi işlevini görmüyor. Biz bunu ya aynı şekilde çıkarttığımız gibi hepsini lehimleyip
birbirine lehimleyip kapatacağız. Ya da dediğimiz gibi eksiği eksiği, artıyı artıya ve şu tarafki, yani şu tarafki kabloyu, bu eksi artıdan hariç olanları iki kabloyu birbirine lehimleyip o şekilde kapatacağız. Hemen ben size bu durumun nasıl olduğunu göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bu orijinal Samsung şarj aleti. Bunu, şarj aletimizi taktık. Telefonumuz burada. Diyelim bir LG telefon. Şu anda şarjımız görünüyorsa %37. Şimdi biz bunu, şu kabloyu takıyoruz. Taktık. Bunu da taktık. Şimdi bakın. Şöyle görüntüyü, iyi göründüğünü gösterelim ki. Evet, bunu eksiği eksiye, artıyı da artıya ben taktığım zaman bir bakalım ne oldu? USB şarj alıyor, USB diyor. Yani bu demektir ki bizi akşamdan sabaha kadar bu telefonumuz dolmayacak. Hemen tekrar ayırdık ve bu iki ucu diğer eksi artı haricindeki iki ucu birbirine bağladık. Görüldüğü gibi birbirine bağladık ve yine eksimizi eksiye, bu taraftaki iki taneyi, bunları kesebiliriz, o sıkıntı yok onda. Eksiye eksiye ve artıyı artı bağladık. Ne yazdı? Şarj alıyor. AC. Evet. Şu durumda 1 saat, 1,5 saatte şarjı dolacaktır bunun, %5 iken. %5 olduğu anda 1 saat, 1,5 saatte %100 olacaktır. Ama biz bunu şuradan ayırdığımız zaman bakın, tekrar takıyorum. Evet. Ne yazdı? USB yazıyor. Yani bu şekilde uzun süre şarj olacaktır veya olmayacaktır bile. Evet, size bu şekilde bunu anlatmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuşumdur. Ben bunu bu şekilde yapmaya çalışacağım veya bu kablom tamamen bozulmadığı için hepsini tekrar yerine bağlayıp lehimleyip kapatacağım orayı ki yine bilgisayarla USB bilgisayarıma veri aktarabileyim. Yoksa yani bu iki kabloyu bağlamayla bilgisayara bağlayamıyoruz bildiğiniz gibi. Kabloların 4'ü de bağlı olması gerekiyor. Şarj yapmak için sadece iki kablo buna elektrik veriyor ama USB işlevini görmüyor.
Evet arkadaşlar, şarj cihazı kablomuzu, USB kablomuzu tamir ettik. Buralarda bükülmeler, kırılmalar vardı hafiften. Makaronla destekledik, tekrar yapıştırdık Japon yapıştırıcıyla. Bu tarafı da. Eki de eklediğimiz yeri de güzelce bantladık. Gayet başarılı oldu. Hemen deniyoruz. Şarj kablomuzu deniyoruz hemen. Evet arkadaşlar, şarj cihazı kablomuzu tamir ettik. Gayet başarılı oldu. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni izlemeye, takip etmeye devam edin. Hala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Yorum yapmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.